Good morning mga kabukid. Harvest dito sa itong luyan mga kabukid. No? Tagko ba agad ng mga luyan mga kabukid. No? Itong mga luyan mga kabukid. Salamat sa Ginoo mga kabukid. Ante gracias. Bunga itong mga tanong mga kabukid. Luya. Hindi po ka mo like yan, po ka mo share sa akong video no kay dato magano. Tabang po may mga pobre mga kabukid. Hanap po may palit bugas. Like and share. Mag-comment po muna sa akong video mga kabukid. Salamat sa inyong ako mga supporters, solid followers. Salamat kayo. God bless. Salamat kita sa Ginoo mga kabukid no. Nang una salamat kita sa Ginoo sa grasya. Dirat na ko to itong mga vlog mga kabukid. Dire na to, dire ni gikalot mga kabukid na side. Giulian ko na itong tanom. Dire na mga kabukid. Gamay ra kayo kuan mga kabukid ug daghan ng tanom dahil sa. Ano mga kabukid ba? Ito lang mga kabukid natin vlog mga kabukid. Daghang salamat sa mga panonood. God bless. Sa mapagpalang araw. Inyong lahat. Amping-amping ang tanan mga kabukid. God bless. Ito mga kabukid. Luya.